Iga kaasaegse kooli taga seisab tugev infotehnoloogia võrgustik. HITSA terviklikud infosüsteemid katavad koolielu vajadused ja vaatavad alati tulevikku, digitaalsesse tulevikku. Tasemetööd, kontrolltööd või mis iganes kirjatööd. Rikkalike võimalustega EIS keskkonnas on teadmiste proovilepanek põnev ja lihtne, kui vaid ka küsimused nii lihtsad oleks. Head tulemused on muidugi aluseks uutele teadmistele. SAIS aitab seejuures kinnitada edasiõppimise valiku kiirelt ja mugavalt. Ka kooliotsus jõuab põnevil ootajani samu teid pidi, just kui mööda minnes. Kas märkasite? Tänu Harri ID-le on ka ilma ID-kaardita isikutel juurdepääs meie infosüsteemidele. Õppeasjade kohta teavet otsides garanteerib veebiplatvormile ehitatud koduleht infoselguse, tagades siiski igale koolile oma näo. Õppetöö argipäeva formaalsused võtab enda kanda aga infosüsteem Tahvel. Hinded, tunniplaanid, kodutööde tähtajad, kehv mälu pole enam kellegi vabandus. Üks tore abimees on ka plagiaadituvastussüsteem Kratt, mis aitab veenduda koolitöö autorsuses ja õiges viitamises. Ja kui on aeg iseseisvaks tööks, siis e-koolikott varustab rohkema õppevaraga, kui ükski päris koolikott iial seda suudaks. See on just kui omamoodi ajamasin, kus loengusalvestis aitab keerulisemad peatükid üle korrata ja kordamine pidevalt teatavasti olema tarkuse ema. Hoolega tehtud kodutööd kogub kokku Moodle, mis hõlbustab kirjalike tööde ja tagasiside esitamist. Ka õpetajate enesearendusele oleme mõelnud. Tänu Juhanile on ülevaade täienduskoolitustest alati värske ja registreerumine ajasäästlik. Koolijuhile annab see selguse, kes kolleegidest millisel koolitusel on osalenud. Samuti on koolijuhile toeks konsolideerumisprogramm, mis aitab igal koolil püsida IKT valdkonnas e-riigile kohasel tasemel. Et dokumendid oleks koostatud ja säilitatud vastavalt nõuetele, pakume koolidele dokumendihaldussüsteemi EKIS. Ja ärme unusta HITSA korraldatud taotlusvoore konkursi veebis. Iga väiksemgi toetus võib olla millegi suure alguseks. HITSA käib koolieluga ühte sammu. Ikka selleks, et teha igapäevatöö hariduses mugavamaks ja toredamaks. HITSA, teie sisuline ja tehniline partner ning koostöövõrgustiku pakkuja.